E ese fōlinga o fe au mamao I tangata uma, ai mai se pepe matamaiti. A malo fe au mamao, o ono po le tinga o lona winga ua mamao le manava o si au tama. E tinga ai le manava. E maasani ai le mamao o manava o tamaiti. E tele whaaponga ai e mamao ai manava o tamaiti. E whaatetele ina le mamao o manava I tamaiti, pe aha umi tele o na whaapena ai lava. E iai mea e fesosoani si au tama, pe a mamau lona manava. A o le tae au, whaati e tie I le ipu whale wila. Tusa lava pe le o tatala le manava, whaasau whai pea. E maa naia whaafetu e mana tua ai e tangata uma. Pa ai po o tie le leg. A tonu e whetaui tu a inga ipu maua lalo o whao ngā ia o ngā amata. A vane se mea I tu ua ilunga vai o whanau la iti. Ia lunga te isi tuli mai pui manava. Whai ia I e ponou te isi ma lango tuli lima I tuli. Mautinua o tō anga inu vai a uli. Wha maa losi iai e ai fuala au aina ma fuala au whaisua. Wha taitai na whawhanga I vine, mango, po le whaainu I le Kiwi Crush. Tau mawhai e whaanga I oi. Wala au le Healthline I le o valu se lau, ono tasi ono, po le vaai se tomai wha le soifua maa lo ina, pe a whai wa tingalo na manava, po le wha te tele ina le mamau lo na manava, po le ita pe a wha ti e le ipu whale wila, po le whai tatanga o na ua le mawhai na tatali. A tonu e vatu e tomai wha le soifua maa lo ina, fuala au e tatala ai le manava, o fuala au e ta o laxatives, muli ta I wha tonunga e wha ainu ai. A tonu e mo o mia na toi ave wa aile tomai, whale soifua malolo ina, pe a le ai se suinga. O le toa tele o tamaiti, e mawhaina tonga fitia tu langa wha pe nei I le whale.